channel news start ni poila koktomao ang Promila Tripura. Bisi kaisa laithangka tabok phana nugo kifli phayako magrum ADC village ni bukok Sunel Dokhi Tripura nainai di chini koktomao. Bisi kaisa laithangka tabuk phano nogo kifili phayaku Magrum ADC village Achaji Parani Takuk Suba Mohan Tripurani bihi bukuk Sunil Dokhi Tripura Nogo chana maikrui kanchului rikrui Busano mai khopcha charinani bangui boini samung tangnani hinui Bolongni moya phano hatio phalui charinani hinui Busa chikon sano Nogo kelangui da kangsa yago tuyui Nokni ongkhuri thangmani tabuk phano nogo kifili phayaku bukuk Sunil Dokhi Tripura Tabuk bukuk Sunil Dokhi Tripurani chikon sa sajala lama dogaro achugui ringhoru Ama o ama nung bopuru nogo kifilnai Drugs ungkha kaisa hamya manai o drugs no chawai manjakha khoroksa cherai sakbario nainai di chini koktomao. Surendra dok awo Surendra man Buribung tama ya buribung tama lahina Maronja nu tabak bundra kajaksa ha alai ini yatra mara bala hello ha ini no mara bala ha nu kosa kajaksa tabak ha kosa kajaksa tabak no ha nu kosa kajaksa tabak do ha kajaksa bala ini yatra mara tong dai ha Tinini bagai koktoma porimong asukna khulungka jotona